primus dies scholasticus anni bene se habuit, omnia prospera facta sunt, plus minus, omnia prospera facta sunt in scola minus foris, sed loquamur de bonis rebus. Didici multa etiam docens historiam, quia methodus historiae narrandae nunquam mihi occurrit. Ergo video opportere sistere, opportere distinguere quid sit magni momenti scire, quid minus. Mihi multum placuit discipulos tranquille egisse, egerunt intentis oculis mentibusque. Multum placuit. Dea sane anecdotum narrare volo. Habemus nunc geminas monozigotas, id est identicas, habemus geminas. Et discipulus meus dixi, sed illae sunt unus homo, id est sunt unus homo duplicatus. Immo sunt duae, immo ille contendebat eas esse unum homine. Est miro, sane est discipulus valde valde juvenis. Sed non est tantum via videntur maxime similes specie. Prorsus questiuntur eisdem vestimentis, quia scola postulat vestimenta scholastica unius farinae. Et etiam habent capillos comptatos eodem pacto. Ergo vere, ni staret per flocum, quem gerunt capite, vere essent una prorsus viderentur unus homo, sed iam videntur meo discipulo.